tie for mo bibia akwa ba na say good morning eba Attention TV so Attention TV yes we inspire you more senya ene me twebo ewo wiem na ntenten so ne ewiase afa na nyina de ubenya bi ahwe ewo eye Attention TV kwintwa ena me jame nan so yi se wo hwe Nyankopon abodie mu pa sebe Nyankopon obo sebe eto se yenja ye nan emfam eno entine Nyankopon wo yes ade no editary eto na so se sia wi ase ye we ye ma eto sebe wo ye nyu nyama sebe wo yo bakra na wo ne to ana wasem aye mobo pa oba ma bitumi hia wo ba bi utumi hu se ohu so oba nanim kama utumi so wo do oba na so odane na chi okwa se eto no sua ne ho ofene so eto no sua na te eto no nti awale papa bi yabo eye ewraba bi Nyankopon ede sa ato na ma ne se wo so family asase so sebe enfambe jad ne nai yenim se Ghana hanu a lot of celebrities ni be brain etu kwan eko Nigeria ene amano ho fufro so ekoye wo moto se ne ato no ebe hihye omokotwe omoyam ensono omoyam srade wo omoyam nyina omokotwe ne nyina ebe gina ne to enti yen a ye ni sika de ye be ye ndwe ya ma ye kununum hala ahwe ye nyina de ho baduma pesika akoye eye bibi ye libi eye Dr. Anu a oye Nigerian doctor wono woye professional ewo BBL mu a woni de ni suku a ne ma mene ne papa ede ne koya wakwaji mu degree se woni de otwe nkrofo sebe omo yam srade ene omo sre mu srade ne ade gu omo tom no wedi kan aye bia ma one of the Nigeria celebrity sa Nigeria celebrity na to na nanom ewon se do ama eye Dr. Anu beyi na no se enye adwuma na wo ye ma no nti na owu ye na girl na nkasa no na owo pneumonia ewon ho yare nkitinkiti bi ewon ho enne ma eku no na emu enye na adwuma oye because okita degree oye professional ti se woni madwuma no so nti enye na adwuma na eku sa eye celebrity no we twangu medical so de ne dia betu dwa se wohwemu kra na yire fela eko Nigeria ekoye ne tuno timi se eye Dr. Anu ena eye na tise Ghana ni bia obetuku akọ Nigeria se okoye otumi na ye sa Dr. Anu young lady ono na ye sa adwuma sa na abado ponso nkrofo keka se woko Nigeria because ohun obi de nipa ne se eye fe pa obi se bisem na tise Nigeria na tise ebe Dr. Anu ya na se bi adwuma yi wo pompi gu amanfo to a wo hihye twin kama woko program ya se na otwin anye yi wo de that is what to gra na tise abado ponso wono so eko Nigeria eko ye ne de na awo sem a esisisi a ne se ye Dr. Anu asebe wo hihye maiwa tu asesi a omodi gisika kese atoto efia kese doctor yi wawu wato na nanom ewon se do nipa bebene keka se ebia ya attack na wanya na sebe anu bebre ba egu no so because wo comment section wa obi abetro se Dr. Anu she will never rest in peace na so anko obi wu a ye tro say rest in peace no wono de eye home power sama no de ne nsan ka bida because bone power di maiwa essay sebe nkrofo aware ewo ewiasa fa na nyi no bone de wadi bi na oba be wonu so hwemfo ma wa prepa ne nase nyina betata ne mfichi se nipa kama onu so em se ne tuwatwe kama wo hwe Dr. Anu ate se eye arabo sempa sabre de Dr. Anu Nigeria doctor kese pa wono oye BBL etu ehun adwuma na so oye srade ejira ni pedua mu adwuma bi odi be gira ma wonufu ne ade nyina wo hihye ne kama no sabre watoa na nanom wonsie do na sabre Dr. Anu wi Mr. Twin he found us here ye de be fa message so do comment ebe ba Attention TV ye be kan ama kama ekwentu ana mbeso mo baby akra